Io sono partito, vedi? Aspetta che abbiamo il caffè No, fatti un po' vedere lo steo, vedi un po' qua Che anche lui è interessato Vai Giacca Non ce la fa, non ce la fa Non ce la fa, non ce la fa Sta mollando Respira Vai Giacca, tranquillo Al vetro madonna Non c'è ancora? Non c'è ancora? Porca troi Che schifo Che schifo Non sei un monzo Porca troi Che male Non c'è ancora? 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 Lì è solo per... Non c'è ancora Il commento tecnico Il commento tecnico Vai Giacca, dici un po' come Diciamo che è stato un'esperienza dura Sì Ottima partita Ho vinto Metemi un ruttazzo qua in primo piano Eh non mi viene Devo aspettare un attimino Stai fermo Roccio Dai che ne sono? Ti devo andare BASTA Oh Grande Giacca Un po' d'acqua adesso Per togliere la coca Oh fammi il rutto finale Poi gli chiudo Eh Ma no Di me è quello Sei un po' carico? Eh minchia adesso Sto caricando bene L'acqua la vuoi? L'acqua frizzata Tra un po' ti viene quello grosso No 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 Ma tu lo sai quello grosso io devo digerire Quando oggi digerisco Poi Ah perché adesso prima non hai digerito Stasera te ne fanno Dai basta Ma vai con lì E giro Porco dio E non hai raccindino Ciao andiamo Andiamo Boh Saluto al pubblico Ciao Ciao mamma ciao bo Ciao